Musa tisiyefe nchinyengo koma tipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Maria, wachaulere chodzaza, Mbuye ali nanu. Odala wopambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria oyera, mayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse, amene analenga dziko kumwamba ndi dziko lapansi pano. Ndimvera Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, anabadwa kwa Maria Virigo, anasautsidwa kwa Ponsio Pilato, anampachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa mlimbo, ndipo mkuja wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika woyera, ndimveranso kuti oyera anjana, Mulungu atikhululukira zoyipa, thupi lidzauka, uliko moyo wosatha. Atate achikhalire, tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, polipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, tikupereka kwa inu
thupi magazi mzimu ndo mulungu wa mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristo olipira machimo athu ndiazikolosera pansi chifukwa cha masautso ake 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 Atate achikhalire thupi magazi mzimu ndo mulungu wa mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristo olipira machimo athu ndazikolosera pansi chifukwa cha masautso ake ndo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chifundo ndinso zikolosera chifukwa cha masautso ake ife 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 chifundo ndinso zikolosera chifukwa cha masautso ake ndinso zikolosera chifukwa cha masautso ake ife chifundo ndinso zikolosera Atate achikhalire mzimu ndo mulungu wa mwana wanu wokondeka Ambuye athu Yesu Kristo olipira machimo athu ndazikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake mutichitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi chifukwa cha masautso ake chitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi Mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse mutichitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi Mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse mutichitire ife chifundo ndinso zikolosera pansi
mulungu woyera wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, achifundo chopambana ndi chopanda malire, mutiyang'ane mwachifundo ndi kukulisa chifundo chanu mwa ife, kuti pamavuto tisamataye mtima, koma ndi chikhulupiriro tidzizipereka ku chifuniro chanu, chimwene chili chikondi ndi chifundo. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, nga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chifundo cha Mulungu chilibe malire, chifundo cha Mulungu chilibe malire, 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 chifundo cha Mulungu chilibe malire, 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 chifundo cha Mulungu chilibe malire.
Achinyamata ndofunika kuti azitenga nawo nkhani za ndale chifukwa chokuti
M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Zikhalenso ndi mzimu wanu. Tilipo anthu ena ambiri pa dziko lino lapansi amene timakhala osadziwa cholinga chenicheni cha moyo wathu. Mulungu adatilenga chifukwa cha chikondi chake, ndipo adatilenga kuti agawane nafe moyo wake. Choncho titalengedwa, Mulunguyo amadzulula yekha kwa ifeyo, amadzulula kuti timudziwe. Ndikuonana ndi Mulungu maso ndi maso, ndikukondwa naye mpaka muyaya. Lero lino takumana panopa anthu osweka mitima, anthu ena ali ndi nkhawa zambirimbiri, komanso nkutheka kuti ena ndiopsa mtima pa zifukwa zawo. Komano pali chinthu chimodzi chimene ndimafuna kuti chitsutize mtima mayi a nyumba ino ndi ana awo, achibale onse, komanso anthu ena tonse amene tidamudziwa Saulos. Sinzinena kuti a vice president, ndinena kuti Saulos, dzina lake la Chikhristu, amene timamudziwa anali munthu wopa Mulungu. Anali munthu wopa Mulungu, ndipo chikhulupiriro chake chimaoneka mzochita zake. Timatusefe ndikunena kuti pa moyo uno wachidule, moyo uno umene umatha, adazindikira chofunikira kwambiri kuopa Mulungu, kulemekeza Mulungu, ndipo ankafunitsitsa kuona nkhope ya Mulungu mpaka na muyaya. Pa nsembe ya misa inoyo tikumpempha Mulungu nena kuti chimene amachilakalaka, chimene chichopambana zonse achione. Let him see the beatific vision imene ili mapeto zonse. Nkhawa zathu zinthu zabwino. Mwina kwa Mulunguyo adadziwa kuti akadapitirira apapa akadataya mzimu wake. Choncho walolera kuti achoke pakati pathu. Nkhawa zathu zonse tiziponye mwa Mulungu. Tiye tilape machimo athu, tiye nsembeyi ndi mitima yoyera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse, kuti ndachimwa kwambiri, pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. Chifukwa chake ndikupempha Maria Virgolari, angelo ndoya onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipempherere kwa Mbuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu, ndipo atifikitse ku moyo wosatha. Amen. Oh
Tipemphere. Inu Mulungu, ndi mkhalidwe wanu kumachita chifundo ndi chisoni nthawi zonse. Ife pano tikupempherera mizimu ya atumiki anu Saulosi komanso anzake ena onse amene atsagana nawo pa ulendo obwerera kwa inu, kuti musawapereke m'manja mwa mdani uja kapenanso kuwayiwala kwa nthawi zonse, koma mulamula angelo anu kuwalandira ndi kuwaperekeza ku paradiso kwanu. Ndipo choncho iwo amene ankakhulupirira ndi kumvera inu sadzamve zowawa za ku Jehena, koma alandiredi zosangalatsa za moyo wosatha. Mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu ambuku la luntha mutu 4 ndime 7 kulekeza 17. Koma munthu wolungama ngakhale afe msanga adzapeza chiuso. Timalemekeza nkhalamba osati chifukwa chakutalika kwa moyo kapena kuchuluka kwa zaka, koma nzeru ndiye imvi za munthu. Moyo wosalakwa ndiye ukalamba wake. Panali munthu wina amene adakomera Mulungu, ndipo Mulungu adamukonda. Tsono pamene ankakhala pakati pa anthu ochimwa, Mulungu adamtengako kuti nsanje ingayipitse luntha lake, chinyengo chingachimwitse mtima wake. Chifukwa kukopeka ndi zoyipa kumadetsa m'maso, zilakolako za mitundumitundu zimayipitsa ngakhale mtima wolungama. Koma iyeyo pa nthawi yochepa adasanduka wangwiro nakwaniritsa moyo wa zaka zambiri. Mtima wake udakomera Ambuye, nchifukwa chake Ambuyeyo adamuchotsa msanga pakati pa zoyipa. Anthu ankapenya zimenezi, komabe sadazimvetse ndipo sadazisamale. Sadazindikire kuti Mulungu amakomera mtima osankhidwa ake ndi kuachitira chifundo, ndi kutinso amachinjiriza anthu ake oyera mtima. Koma olungama amene afa amatsutsa amene akali moyo koma ali osamvera. Ndipo anyamata oyera mtima otsirizika msanga amatsutsa okalamba azaka zambiri pamene iwo ali osalungama. Anthu amaona kutha kwa munthu olungama, koma osamvetsa cholinga chachauta chakuti imeneyi ndiye njira yomuchinjirizira kuzoopsa. Mawu achauta. In number 452, it is well with my soul. Where so
Ambuye yakhale nanu. Akaleso ndi mzimu wanu. Mawu amtengo abwino mungadalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lomwelo dzuwa litalowa, Yesu adauza ophunzira ake kuti, tiyeni tiwoloke tipite kutsidya. Tsono iwo adasiya khamu la anthu lija natenga Yesu mchombo momwe adalimo. Padalinso zombo zina zotsagana naye. Tsono padauka namondwe wopya. Mafunde akalowa mchombomo kutero kuti chidayamba kuzaza ndi madzi. Koma nthawi imeneyo Yesu anali kumbuyo mchombomo, ali mtulo atatsamira mtsamiro. Pamenepo ophunzira aja adamudzutsa adati, aphunzitsi, kodi simukusamalako kuti tikumira? Yesu adazuka, ndipo adazuzula mpepoyo nalamula nyanja kuti, tontola kalabata. Mpepo ija idalekadi, kenaka padagwa bata lalikulu. Apo Yesu adawafunsa kuti, bwanji mukuchita mantha? Kani mulibe chikhulupiriro inu? Koma iwo adagwidwa ndi mantha kwambiri, nkumafunsana kuti, kodi iyeyu ndi munthu wotani kuti ngakhale mpepo ndi nyanja zizimumvera? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ambuye Yesu letsani namondwe. Ambuye Yesu letsani namondwe. Ambuye Yesu letsani namondwe. Ambuye Yesu letsani namondwe. Nimadziwa kopokhapo kwinako tikudziwa bwino mmene nyimbo imayimbidwira ndi anzathu aja chanko alumni. Mawu awawa ndiona ngati kuti ndiogwira kwa ife tonse pa tsiku la lero. Namondwe ameneyo akuti chani? Ngati ophunzirawa nafenso tikukuwa, kodi Ambuye kodi simukusamala? Simukusamala kuti tikumira? Tamira tutonse ndikupita kwa Saulos. Tamira. Ndikuwuzani sikawirikawiri kuti ansembefe mukationa tikukhetsa tsozi chifukwa timaphunzitsidwa kuti tizilimba chifukwa tene olimbitsa ndani ena. Koma mufunse olazanga ali kumbuyoku zitangochitika izi. Mufunse ena wonse madera osiyanasiyana mu Malawi muno, madayosisi osiyanasiyana. Ndali kunsonkhano tachita kudula dzulo, nsonkhano okonza za nyimbo. Ansembe azanga kumene kungomva zimene kukhetsa misozi amagrasife kuchotsa magrasiwa. Namondwe wativuta. Nkumanena kuti wodi Ambuye mukuloleranji? Chifukwa chani simukuletsa namondwe? Munthu wabwino ngati uyu tidzampezanso kuti? Izi tikhoza kunena mopanda manyazi. Uyu ndi chiyembekezo chathu, adali chiyembekezo chathu. Ambuye chifukwa chani sanaletse namondwe ameneyo? Ambiri mwina tamva tsiku lomweli zimachitika zimene anabwera kusempha misa mamawa. Munthu anatopa kuchokera ku ulendo cha dzulo lakero, koma mamawa muja kuzizira 6 o'clock anali ali pa church. Tikana khaena likali ndatopa
komanso andituma ati mwina ndipite kwinako ayi ndingokonza kumeneko anabwera ku chalichi nde munthu opempherayo ambuye nkukaulola kuti apite mwa njira ngati imeneyi chifukwa chani ambuye kodi simukusamala kuti tikumira nzopweteka mwa umunthu wathu izi ndi zowawa. Saulo siwapitadi ngati filimutu komatu abale yanga mawu oyambirira aja tinawerenga luntha chapter 4 mwina tikabwereranso kumanyumba tikawerengeso kuyambira verse 7 koma munthu olungama ngakhala afe msanga adzapeza chiuso. Ati malemekeza nkhalamba pepa ndikhanga ndibwerezanso munawerenga bwino kwambiri owerenga koma ndifuna kuti anthuwa amvetse kuti mulungu si munthu. Timalemekeza nkhalamba osati chifukwa chakutalika kwa moyo kapena kuchuluka kwa zaka zinazo tiwonjezere tokha kuti enawo timalemekeza osati chifukwa enawo substance mulibe koma timalemekeza dziko lapansi limalemekeza anthu otero chifukwa ali ndicho chifukwa ali ndicho chifukwa ali ndicho koma akuti koma nzeru ndiye imvi za munthu moyo osalakwa ndiye ukalamba wake. Akudzapereka kachitsanzo kuti panali munthu wina amene adakomera mulungu adamukonda pamene akakhala pakati pa anthu ochimwa mulungu adamtenga. Si Saulo siwe adamtengako kuti nsanje ngayipitse luntha lake chinyengo chingachimwitse mtima wake. Ndende ngodumpha kukafika zimene ife tikuzimva panopa. Verse 15 anthu ankapenya zimenezi komabe sadazimvetse ndipo sadazisamale sadazindikire kuti mulungu amakomera mtima osankhidwa ake ndi kukachitira chifundo. Sitidazimvetse sitikumvetsabe ngakhale ine amene ndikulalikirani koma nayenso sindikutani sindikumvetsa koma there's a meaning to that. Pambo kubalasa nanena kuyambirira kuja mulungu akamalola zoterezi amalola kuti kubwere chabwino choposa chiti chimenechi. Akuluakulu example ndi mtanda, the cross. Chifake matona ife akatolika nthawi zonse timayika mtanda wopachikidwa kuti udzitikumbutsa zimene zidachitika zazikulu zimene zidachitika za chipulumutso cha ife. Mtanda nali imfa yonyazitsa imene munthu wina aliyense amafa nayo nthawi imeneyoyo kupachikidwa pa mtanda. Ndambo Yesu kupachikidwa mwamaliseche so tikalenga Filipi 2 timamvetsa zimene zozo. Filipi 2 nakuti adautaya mulungu wake nkulolera kudzitsitsa nkukafika kubadwa ngati kapolo pansi pano. Koma osangoti kubadwa nkukhala ngati kapolo koma kufa imfa ya manyazi imfa ya kapolo imfa ya pamtanda. Koma chifukwa choti adavomera adamvera mulungu wake dzina lake mulungu adalikweza adamkweza kopambana dzina lina lilonse ndipo dziko lonse anthu onse tsopano amagwada pansi ndikunena kuti Yesu ndi ndani kodi Ambuye adafa imfa ya pamtanda. Zinthu zimene zinali zosamveka pano tikuzimvetsa. Sadazindikire kuti mulungu amakomera mtima osankhidwa ake ndi kukachitira chifundo ndikuti so amachinjiriza anthu ake oyera mtima. Mulungu wamuchinjiriza Saulosi uthengawo upite kwa ife tonse tili ofedwa makamaka mayi Mary Chilima anawo ndife tonse achibale. Musadandaule takumbukirani mawu omwe mwini wake amakonda kuwanena amene tonse timawamva osaopa. Amakonda kuti chani osaopa. Mugazo kuti mphamvu amazitenga kuti samadziwa kuti adani alipo ofuna kumpangira upo ambirimbiri. Amadziwa ndithu koma mphamvu amazitenga kuti pa tsiku ili mphamvu anakazitenga mamawa kupita ku chalichi chimene chinali chizolowezi chake nkukalandira Ambuye Yesu. Osaopa uja sikuti amangokamba kuti mmene timakonda ochitira ena kulankhula zinthu koma osazichita koma iye amazichita. Anali munthu olimba mtima. He was a patriot. He loved his country. Mulipo andale pano mzathu akhale chitsanzo amakonda dziko lake
maumwe aya anali nawo ambirimbiri akanathopita kwina kulikonse, koma anasankha kukhala pamene panali riski popopyapo mdziko la Malawi. Dziko la Malawi paja timanena kuti ndi riski kale pazoka, ndipo nthawi zinayi paja timajowa kuti tikalangidwanso kumwamba misa tilikale ngati kudziko loti ayi tilikale mjehena, chifukwa choti zambiri mwina nzotivuta tikerekeza ndi mayiko ambiri. Koma adasankha kukhalapo mpano kuti nditumikira anthu anga ndikhala mmomuno. Akamati wosaopa, iyeyo mwini wake amazitsata zimenezo. Mphamvu amazitenga kuti? Amazitenga kwa Yesu Khristu basi, mwamuna wa mtanda. Amazitenga kwa Yesu Khristu, amene tikawerenga pa Roma paja chapter 8 amatiuza verse 31 mpitoko kunena kuti kodi ngati Khristu ali mbali yathu, ndani angatsutsane nafe? Saulosi amazikhulupirira. Tsopano tingonena kuti mwina mmene ndizimaliza ineyo pano, namondwe ameneyo alipo, namondwe ali pakati pathu. Abale anga, nzeru zatha, nchifukwa yake mwina zokamba zikuchulukabe zambiri chifukwa choti namondwe ali pakati pathu. Apa Bible simatiuza zonse, ndeto ophunzirawo ena ndithu mwina adalankhula chichewa cholakwika, mese amati ndi Mulungu bwanji akutaniso pamenepo, bwanji sakudziwa zimene ziwiri. Ambuye Yesu akudzuka nkunena kuti tonthola khalabata. Sembe zamisa tikupanga pano tifuna kuti Ambuye Yesu atilankhule tonsefe. Tonthola khalabata. Mayi Mary, ana anu tontholani khalani bata, osaopa. Ino achibale, osaopa. Ino mpingo wakuno ku St. Patrick's, osaopa. Tontholani khalani bata. Mpingo wakatolika mdziko la Malawi, osaopa. Akristo anzake onse, osaopa. Ino masitizeni nzika za dziko la Malawi, osaopa. Osaopa. Mwachita mantha zikumanenedwa zambiri izi, osaopa. Saulosi ndi panopa ndi msilikali wathu wamkulu kumene aliko, achita zazikulu kudzera mu imfa yake. Ineyo sindingaope kumutchula kuti ndi mmalitiri wathu padakali pano. Mwina kuti ndingonena kuti moyo wa Saulosi umakhudza anthu ambiri. Ambiri mwa ife timakhala attached kwa munthu, timakonda munthu, timaonetsa kapena ndingonena choncho, timachita claim kuti tamukonda munthu chifukwa kuti tifuna tipeze kuphindu kwa munthuyo, chifukwa tidziwa kuti tandirako kena kake. Ine ndi Bambo Maxwell tinadziwana nawo kale ndiyimira ansembe anzanga, koma tinadziwana nawo kale personally ngati mzathu. Nditingopeka chitsanzo cha chaka cha 2011 mukhoziona kuti ndikala sinakhaliso ndani vice president 2011 adakali uko ku Airtel. Ife tidakonza ulendo onena kuti tikapemphere kumalo oyera ku Roma ndi Bambo ku Balasa. Tidakonza kumapanga tatu kuna kuti tipite tikapemphereko kumalo oyera. Chifukwa timacheza nawo adadziwa kuti mupita kuti tipita ku Roma, tifuna tikango pempherako kumalo oyera pamanda a Petro oyera papa oyamba. Okay, chabwino tionane madzulo. Adatitana ku nyumba, basi tapita. Arino kupita kwa zungu nkovuta, mukafikira pa nyumba ya munthu rai tangokonza tokha malo okafikira rai kwa zungu nkovuta, moyo wake timaudziwa. Nde inuyo gwirani apa muzikaona mmene mungathandizikire. Chimene amapereka nchani? Anapereka kadi lake la ku banki la Visa 2011 ati tikaende nalo kunja. Inu ndangati amapereka ulo ya Standard Bank konkono kuti iwe tapita nalo kokachotsemo 10,000 wacha. Nkukupatsa kadi la kunja unena kuti pitani mukapemphera zimene mukapemphera uko sindithandizeso ine ndemo. Adatipatsa kadi Bambo basa ndi awali apo mbona. Koma ine ochokera kwa Tembwe ku Mchinji 2011 kadapatsa chani wo? Kunali chani yoti ndingapatse kuti andipatse izo? Ndifuna musiyanitse ndi mmene ife anthu timaperekera zinthu kwa ena ncholinga choti tiakame tilandireko china chake. Koma iwo adatipatsa, kungotipatsa. Ndi anthu angati amene afikira dziko la Malawi ndambirimbiri nangapite motelemo Mulungu yekha ndi amene akudziwa. Bambo ku Balasa ngakhale mukugwetsa tsozi koma tabwera ni pano mungonjezerapo.
ndime pa chikhulupiriro cha Saulos. Ndonena kuti ineyo chisoni chandigwira kwambali naye kulu ndikukondwera. Chimene ndikukondwera nkunena kuti munthu amene wamwalirayo analokhulupirira Mulungu. Moyo uno meti makhala uno ndoche pamene adzafika zaka 100. Komano ukatha moyo uno kungomwalira pali zinthu ziwiri: jahena kapena paradizo. Konseko kwa nthawi yosatha. Ndiye chisankho chimene adapanga moyo mwake chakukhala munthu wokhulupirira. Ndi mphatso ya mtengo wapatali. Mere limbani mtima chifukwa cha chikhulupiriro chimene nacho Saulos. Ndipo ana ake alimbe mtima chifukwa cha chikhulupiriro chimene nacho Saulos. Tsiku lina lake inali loweruka kuti la Mulungu lubwerali ndi chaka cha utatu woyera. Ndidali kwa kauma ndadandimbira foni noti bambo tafika ni kunyumba. Ndidafika nyumba yake nali yomwe ino. Ndidakhala pena pake apa adali ndi anzawo amene adaphunzira nawo ku Chancellor College amacheza nawo. Ndanandizana kuti ndajoine tidzicheza. Tinacheza ndekela kanawo zonena kuti inetu sinamalizitse kukonzekera ulaliki wanga wa mawa. Nazo la bambo msadandaule ndikupatsani ulaliki umene ndakonzekera ineyo. Ndiye ndinakhala ndimene ndimachoka anandipatsa ulaliki woti iye wakonza wa mawa ngakesa akalalika ndiyeyo. Koma ndona mwerenga mwaja nkuamvetsa ndupanga homile yake. Ndana andipatsa homile kuti bambo homile ndi mukati kulalika. Naiwerenga nkuona kuti munali fundo zabwino zedi. Ntapita kunyumba kuja napanga zanga la Mulungu nchalichi polalika ine napanga malaliko wanga nkulalika. Itathamisa anapita bambo ndinokula mtima. Ninakupatsani homile mwakalalika yanu nati chifukwa chake nchani. Zijamunalimba inu zijamumazidziwa kale. Ndiye ndafuna ndikuuze ni zina zimene simuzidziwa. Tinaseka zinatha choncho. Tsiku lake timacheza. Ndiye tikucheza ineyo ndinagwiritsa ntchito liwu limene timagwiritsa ntchito pa theology kudzichepetsa kwa Ambuye Yesu. Kenosis. Ndiye ndachwa liwu kuti kenosis anati Philippians 2 verse 5 mpaka 11 ndadzizimuka kuopsa. Kunoti akuluwa akudziwa kuti kenosis ndikudzichepetsa kwa Ambuye Yesu ndipo verse yake ndi Philippians 2 5 to 11 mwachidule. Kuchokera 2008 pamene ndidadziwa malemu Saulos naona chikhulupiriro chake chikukwera. Timati kapita mipakati nthawi imeneyo anali ku St. Augustine. Tikapita kumpakati ukapanga maphunzitso ampingo amakhani cholembera ndikumalemba zimene tikuphunzitsa. Kenaka amadzayimba foni, bambo munaneza kudza kuti sinamvetse tafotokozaniso ndifotokozera. Kenaka mahomira amene amalalikidwa nchalichi munthu uja amasunga mutu. Ndipo nthawi zinaka makanena kuti sikula kuti mudalika zakuti. Ine kumakhala kuti amene ndalalika ndayiwala kale zimene ndanena zonse koma amakumbukira. Munthu anali ndi chidwi pa Mulungu. Amanena kuti ndine wachipembedzo wachikhalire.
tikapita kumisa zimatheka nthawi zina zake unena kuti owerenga pambali. Ineyo ndimatha kuzindikira kunena kuti awerenga pambali chifukwa choona Saulos. Amati munthu akangwembola kuitsa amayimika mutu choncho. Ndeni madzoti wazindikira kuti munthu uyu walakwitsa. Amawerengeratu mawu. Tsiku lina lake ndafuna kupanga chipongwe mchalichi. Kuti lero ndakhaulitsa vice president. Ndiye ndawafunsa kuti kodi mawoyamba achokera pati pa nthawi yolalika. Anayamba kunena kuti achokera m'buku la Yesaya vesi chakuti kufika vesi chakuti, achiwiri achokera pakuti kuchoka pakuti kufika pakuti, uthenga wabwino uchokera pakuti. Nati basi ndamva kuti mutani mukuzitsatira. Ndiye chimene ndifuna kunena ndichi, ena pano ndifa ziphunzitsi, ena ndifa ntchito za boma, ena ndifa zibusa, ena ndifa andale. Zili zonse zimene machita pasi panopa tisamayiwale life is one. Ena tumapanga dichotomize life kunena kuti izi nzachalichi, izi sizachalichayi. Palibe moyo nena kuti izi nza Mulungu, izi nzandale. Zonse nza Mulungu amene analenga munthu thupi ndi mzimu. Ndiye chitsanzo chabwino cha makhalidwe a munthu amene ali mkhristu tichitengenso kwa mbale wathu Saulos amene samaugawa moyo. Kundale kuchalichi inali chimodzimodzi. Ndipo tsiku lina a vice president a chipani cha UTM adanena pa msonkhano wake ndaonera pakanema kuna Mbuma. Adanena kuti ineyo ndikumudziwa vice president Dr. Saulos Chilima wandale amene ali mkhristu. Adabwereza wandale amene ali ndani mkhristu. Amaziona iwo vice president. Ndiye kwa ine phunziro lalikulu limene mbale wathu uyu waliphunzitsa ndonena kuti usembe wanga usamangokhala mchalichi. Kuti ngapita panja pena pake ndimauvula. Usembe wanga usamakhale ndi mkanjomoka. Eti tsiku lina lake ndili mbanki ndangovala shati yanga kunobwino, pisika kunobwino ndi jacket. Ndamona ndi amayi amene anali registrar ku Bunda College isadakhalirwana, ama Insons. Ntakumana nawo napatsa moni muwadziwa mosangala kwa basi. Ndiwo amayang'ana mundi dabwa kuti ndana amene. Kenaka pondiyang'anitsitsa adazi ndikuti pamba kubalasa ajama tipempheretsa kubunda. Ndi anayamba ndikalipira mbanki. Mayi olimba mtima kwa basi anandithira mphepo mbanki. Onani ansembe amasiku ano simudavaleka jaka bwanji tizikudziwa ndino ansembe. Ndenauza kuti amayi ngati pongo none chabe sindikuleka ngati wansembe ndikuti ndili ndi vuto lina lake mwina china chake chikuperera mwaini. Iya komudzivala kamene kacha. Koma nkhani yeku ndionera kuti unsembe mwaini udzioneka ngakhale kunja kwa misa. Chikhristu cha munthu chizioneka ngakhale mundale. Chikhristu cha munthu
ndi manager ku banki chidzioneka popanga save anthu ku banki kuja kuti munthu ndi mkhristu. Chikhristu chidzioneka ngakhale munthu amene amagwira ntchito pa wairesi yakanema azidziwika kuti awa zimene amachita akakhala papa ni mkhristu. Mphatso yayikulu ndipo cholimbitsa mtima kwambiri chimene tikhale nacho tosefe amene zatikhudza chikhulupiriro cha Saulosi. Ndipo Mulungu amuonetse nkhope yake. Amen. Kabisa ikuja ndi nyimbo ya Federico. Nyimbo namba 8. Nyimbo namba 8.
Abale, tsopano pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembe m'manja mwanu kuti tamande ndi kulemekeza dzina lake ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake woyera wonse. Tikukupemphani Ambuye muchitire chisoni mzimu wa mtumiki wanu Saulos komanso abale ena onse amene atisiya, amene tikuwaperekera inu nsembeyi, ndipo Love is so beautiful when you are together. Love is undisputable when you're treating it right. Whenever I
kawe anadzabwela onse andilanda chumaine kundisiya ndekandeka anatenga anao ndikulila ndekandeka andilanda zo nyumba ito ineyo ndekandeka imango pasula ikatijenge nayo nso Zati wenwen imajenga sana mile imajenga nzati wenwen imfayo imfana yonso Hallelujah. Manja Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tantelo Nikatu. in the